Horas madihita saluna adora sotabige turpu jamita tapasada marohata martangyang mahita. Asini roha madihamu do dame nasian di bata ama dot sian Tuhan Yesus Kristus imana mangaramoti hamu saluhuna. Amin. Diamu dongasa porsiao di bagasan Kristus Yesus turpuk jamita pertanyaan epistel minggu tanggal 15 Oktober 2020 imana tersurat di 2 Musa bidutulu 2 mamukka mesian ayat sada satu di ayat 14 sonoma didok disi alai dung diida bangsui lilingna asa tuat Musa sia doloki marluhu ma bangsoi manopo Aron ninna ma maddo ibana hehe maho bayan ma dihami de bata akka na manguluhon hami aidak kuboto na marhua manak si Musaon bawa na manogyo kami ruar siatano Mesir dungi dido Aron ma maddo nasida tanggali hamu ma ating-ating sere akka na dipinggol ni jolma muna anak muna doho buru muna jala pabuan hamu ma akai tuau jadi sadok bangsoi masih tanggal ating-ating na sere akan dipinggol na si Dabi jala dipabuat do itu Aron dungi di jalo ibana ma akai siya tangan nasida laos di singa marupana doho panurat ima disuman mabesa da lubu tuangan dungi didok nasida ma on ma debatamu ale Israel naung manogihon ho ruar siatano Mesir jadi dung diida Aron lubui laos dipaujak ma sadalanggatan diadopanna jala martikting ma Aron madok marsogo ma ari raya di Jahoba dungi dipasogok nasida ma manogok nai hehe laos dipilihum ma akapelia situtungon dibuan huhut akapelian hamulateon dungi hudulbe ma bangsoi marmanganan doho marminuman hehe muse nasida laho manotori dungi Roma hata ni Jahoba tu si Musa lao mahotuat ainunga marroha mago bangsomi nati nogihom muruar siatano Mesir tibunai nasida manibil siadalan naung hupatudu tu nasida nunga dibain nasida di nasida sada lubu tuangan nunga pola marsoba doh mamili nasida tusi jala nunga pola didok onma debatamu ali Israel akka nau manogio koruar siatano Mesir dungiro musehatani Jahoba tu Musa nunga manada rohaku di bangsoon jala idama tung natakang do rohani bangsoon nuaik pe luas maau ay marsigorgor rimasu mangonai tu nasida jala huripaso nasida asa ho hubain gabi bangso nabulun alai marhuraja ma anggo bangso diarupa ni Jahoba di batana ninna ma buasa matung marsigorgor rimasmu ali Jahoba mida bangsom naung tinoguyommu ruar siatano Mesir marhite sian hagugun gudang doh marhite
sia tangan na markuaso buasa matung dohonom ni halak Mesir songonon mabain na sida marhinamago ubahen ditogihon na sida ruar asa bunuon na nasida diduluk jala ripasonon na nasida siat atas tanoon marpangulahi ma roham sian parpiar ni rimasmu say marpamuati maroham taringo tujea nanay pasonggopomu tu bangsom say marningot maroham di Abraham di Ishak dohot di Jakob akana posomi nunga pola marwari ho tu dirim marbagahon tu nasida au patoropon sugut pinoparmuna songon bintang akana di langit jala sadok tanon nang parbaga-bagai ikko lehonoku do itu pinoparmuna bahen partalian na rodi saliling-liling na jadi maparmuati marohani Jehovah taringok tu hinamago naong nilubaon na nang behenon na tu bangsona ido sahana dia murung asa porsiaon guk asini rohani Jehovah jala perholong rohado yanggu Jehovah di batatai di patudon ibana do asini rohana tu bangso Israel nang tertaban nasida sian Mesir pola do bernit paet jala pursuk do parniahapan ni bangsoi dibayar raja ni halak Mesiri jadi jauh-jauh do bangso Israel huhut marhuraja do nasida do pak Tuhani mai-mai ma do nasida nang dipanugun-nugun ni debata asa malua nasida nian sian duk-duk ni si taonon dia mudong asa porsiaon di 2 Musa tolu ayat 7-10 di dok diberitahu do songo dia sakak ni Tuhani lau paluang bangso nai sian auga parhatubano ni Mesir lau paluang bangso nai sian ragam niak kahamaulon uhud di paturo debatado holong ni rohana lau para dihon akka na perlu jalan nariko diakah perlu nasida di perdalanan nasida saat tu huta Kanaan jadi di Togion debatado bangsona marhite sian si Musa bongo tu dulu Sinai ima na dinalau majalo pati na sapuli na gawe tadaho ni padani na pinatupan ni debata maradok pun bangso Israel jala ianggo pati na sapului na gawe sulu-sulu na siya debatado tu bangso Israel asa marparangehon na hobar tulomo ni rohani debata nasida alai ditiki nako si Musa tu dulu Sinai dang boy dirajai bangso Israel diri nasida pola do gawe disakapi rohana nasida lahu patuduhon ma debata si sobau nasida sian akasere perak nadong di nasida gawe sada gana-ganaan marupaun sada patung lubu on matutu nagabe sada naso di halomo debata gabe mabetari mas debata tu bangsone dia mudong asa porsiaon secara garis besar tulu bagian do persagi ni turpukon imana perjulu molota bereng di ayat sada saat rodi onom taringo tu bangso Israel na marhite si Aaron paulihon manang pajongjong debata gana-ganaan ima sada lubut tuangan nani dokna ima nanay parohon rimas ni debata hinorhon ni pangalosyon ni bangsoi di debata dungi hele-hele pangido ni si Musa asa marpangulahi rohani debata marningot asini rohani debata di naung marpadan tu si Abraham si Ishak do si Jakob mulu tabereng di ayat sada satu onong bangso Israel pajongjong lubut tuangan jala marsobat tu si bangso Israel ima bangso na pinili ni debata bangso na pinaluan ni debata jala na toktong di parmudu-mudu debata
imana patuduhon hasatiaan ni dibata di perpadananna dot akka upuna sida si Abraham, si Ishak, dot si Jakob, jalana satia diasi dot holong ni rohana. Alai hasatiaan ni dibata asi dot holong ni rohana ni dibata dang dihanguluhon nasida. Gabe di pauli jala di pajongjong nasida rusada lu butuangan na gabe si sobaw nasida. Umma na menggobarhon betapa sulitnya manusia untuk setia, untuk memihak kepada Allah. Kesetiaan yang sudah ditunjukkan oleh Allah menyertai perjalanan panjang hidup mereka rupanya tidak cukup untuk menumbuhkan kesetiaan sebagai suatu tanggapan yang setimpal. Berkat dan kebaikan Allah cenderung untuk sekedar dinikmati sesaat. Kesulitan baru dan dorongan untuk hidup serakah gampang membuat orang lupakan kasih dan kebaikan Tuhan. Situasi mana mabahen gawe ragam akka kehancuran di tengah-tengah ngulu nasida. Ketidaksabaran jaladang di bagasan habengeton dinapai maun si Musa. Alau 40 hari maliling na si Musa diduluki lahu majalu akauhum patik sia dibata gabi mabain mengasau pikiran nasida sendiri. Ketidaksabaran mereka telah mengarahkan hidup mereka membuat Allah lain yang dijadikan dasar atas keinginan dan rencana mereka sendiri. Habengeton ketekunan maniup sada peranan nabelga di parsauran do debata itu no petting. Ketekunan akan mengasah kesungguhan kita bergantung hanya pada kehendak Allah dan rencana Allah. Alai ko diorhon habengeton nidu ulau nasundingkan asa gaberi pasamu akan nasomar lidang nasomar nahurang. Dungina mangiu baduahu dia mudong asa porsiaon dibata neng paroh rimas. Dibarita do songo dia do parange ni bangsa Israel nasai ulu marungutungu tuadopan ni dibata. Ala ni ungut nasida gawe dang harajan nasida be dirina. Gawe di patupa masih sobau na gawe tujuan ni pemilihan nasida. Di parsuada nasida do tiki hadirion ni dibata. Pola do dang dipaima nasida si Musa tuat sia duluk sine. Tarimas ma Tuhani uboto pangalasyon ni bangsonai. Takas do didok dibata bangso na takkang roha do bangsoi. Bangso na keras kepala jalan na jugal gabe mabahid dalan na sadiri. Jalan manadiko debata na toktong satia mangaramoti nasida. Di napajongjong jala paulilihon lo butuangan ni nasida di lao si nasida pati napaduahon dengan membentuk Allah sebagai patung yang bisa dilihat. Bangsa Israel telah merendahkan Allah yang sebenarnya tidak sebanding dengan apapun di dunia ini. Allah melampaui segala sesuatu, bahkan melampaui apa yang sanggup kita pikirkan tentang Dia. Menggambarkan kekuatan Allah sebagai kekuatan lembu yang saat itu dianggap sangat kuat. Itu adalah usaha yang merendahkan Allah. Pemahaman kita tentang Allah seharusnya dibentuk sepenuhnya oleh apa yang telah Allah nyatakan di dalam firman-Nya. Iman yang dewasa adalah iman yang senantiasa tunduk terhadap apa yang telah Allah firmankan dan apa yang telah Allah tetapkan. Penolakan terhadap firman Allah sebagai sumber kebenaran serta ketidakmampuan menerima keadaan merupakan ciri-ciri sikap memberontak terhadap Allah dan kehendaknya. Ele-ele pangiduan si Musa tu dibata marpamulai rohani dibata. Jala di bagiano di papoto tu hita hinarikot dot hinatonggi ni parbueni ele-ele pangiduan patupau niak kena porsia di dibata na mangului. Tulu ayat patul hasono taringot tu dosa na balga na pinatupan ni bangsa Israel. Di soma dipake Jehovah 4 hali tiki ni hata kerja nunga tulu hali mai taringot tu nabinai ni bangsoi ima mabain lo butuangan marsoba jala mameli tu si madoki gabe debata nasida
Sahalimai taringok tu kesimpulan ni dibata. Nunga manada rohaku di bangsoon. Jala idama tung natakang do rohani bangson. Tulu ayat na patol hason isini tangiang pangodiano ni si Musa ayat 10 sada. Satururi ayat 10 tulu. Asanian marpamuati rohani dibata diri masna. Dijea nang pasonggopon na tunasida. Ipolana manukun buasa marsigorgor. Rimasna hape ibana do naung manogio nasida. Ruar siatano Mesir marhite hagugun gudang. Do tangan na marhuaso. Tutudang asa ripasonon na di halongonan. Dang asa dohonon ni hala Mesir muse na ubahen na ditugyo Jahuba pinasida tu halongonan asa ripasonon na do. Alay mangido Jahuba asa marningot baga-bagana tu si Abraham, si Isa do si Jakob. Dia mudong asa porsyaon sada alus ni dibata tu isi ni tangiang ni pangodianan ni si Musa ima naulu marpamuati rohani dibata. Marpamuati marohana tu hinamago nang nilubaon na tu bangsona. Alanima adong do ipola ni jamitao di bagasan parnguluata di tikyon. Ima nasujadi marungutung parnguluata do pak Tuhan debata. Ia molotupe dang nasay ikon saut saluhuna nata pareahi di bagasan hulutas ganupari. Alai kurradedo hita di bagasan hasatian managam asiasi ni debata. Huhu marpakirimo na mangulu tu ibana. Unang ma tapangasahon guguro pikirata mangadupiak kahisap-hisap ni perdagingotta. Alai ikon hapursiotta tu dibatado na tapangasahon asa unang tarsilad di tita di perdalanan ni ngulu taon. Tajugulhum mamartangi yang jala taguguhum mamangido tutuhatta diakka asini rohanai asa marpangulai Tuhan dibata diakka pangalusiotta. Nang taulaho di bagasan nguluon para siroha jala perdinggan basa doa ianggo Jahuba di batatai satia jala hok do ibana di padanna alanima diju Tuhani hita saluna asa marhamu bau ni roha hita huhu mangulu di bagasan parangene baru na marguru tulomo ni roha ni di bata. Amin martangyang mahita mauliate ma Tuhan ditikyo nunga di patorako Tuhan marhite si Musa naung di beko hasatiamu lau makokop bangsomi alai jugulni habangsomi Tuhan na maulau lomoni rohana sayhoma Tuhan na marpamuati diakka hami hajol maun na toktong mengandal pikiran nami asa bui Tuhan tarsesa salu nakadosa nami asiro hamdi hami Tuhan akka pardosaon tangyo masalu na hili-hili depan yudan nami di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oras ma dihita saluna.